Финляндиядан келген кичинекей Алина аттуу кыздын камера алдында Кыргызстан тууралуу айткан маңыздуу сөздөрү учурда коомдун көңүл борборунда. Анткени кызга тартылган тасмада Кыргызстан тууралуу сөз болгон. Ал өзүн ырчы деп тааныштырып, учурда Ош облусунун Өзгөн шаарында жашай турганын айтып сөзүн баштаган. Фин кызынын кыжырына Кыргызстан жапайы жарды өнүкпөгөн өлкө деп айтылган сөздөр тиет экен. Бул айтылгандарда ал стереотип, уламыш жана жөн эле жаңылыш айтылган кеп катары баалайт. Алина өзү жашап жаткан өлкөдө мындай сөздөрдүн эл аралап айтылып жүрүүсүн такыр каалабайт. Ал бул сөздөрдү коңшу Өзбекстан өлкөсүндө жүргөндө дагы укканын жана мындай айтылгандарга чыдабай турганын кошумчалаган. Мага Кыргызстан абдан жагат, ал гана эмес Финляндия өлкөсүнөн дагы артык көрөм. Бул жердин аба ырайы, климаты жана жаратылышы эң сонун дейт өзүн ырчы деп атаган Алина. Кичинекей кыз Кыргызстанды бүт кыдырганын жана өлкө жөнүндө кенен маалыматка ээ экенин айткандарынан улам байкоого болот. Анткени ал Кыргызстандын облустарына тиешелүү район, айыл кыштактардын атын жайгашкан жерин жаңылбай атап берген. Чолпон ата, Балыкчы, Өзгөн, Баткен, Кызыл Кыя, Кочкор, Нарын, Талас жана башка бир топ жерлердин атын атаган. Фин кызы Кыргызстан жарды өлкө деген стереотиптерден арылуу үчүн Кыргызстан жарды эмес деген соц тармактар үчүн флешмоб жарыялады. Бул флешмобго Кыргызстандын бардык жарандары катыша алат. Ал үчүн Кыргызстан жарды эмес деген хэштег жазып, соц тармактар аркылуу сүрөт, видео жарыялаш керек. Ал кыргыз саясатында бир аз пикир келишпестиктер болуп жатканын жана Ош окуясы тууралуу айтып, бул өкмөткө тиешелүү маселе экенин кошумчалаган. Здравствуйте, меня зовут Арина Хелина Куртеля. Я из Финляндии, но сейчас я живу в городе Узген в Кыргызстане. Дело в том, что про нашу страну, я имею в виду сейчас Кыргызстан, говорят, что, мол, это бедная, забитая и дикая страна. Но это миф, стереотип, заблуждение. Дело в том, что и меня это как бы очень раздражает. Я вообще очень раздражительный человек. А когда о стране, в которой я живу, такое говорят. Вот недавно я была в Кигейле, в Узбекистане. И там был один человек, и он мне сказал, что, мол, у вас Киргизия очень бедная страна, ну и все в таком роде. Потом вот показали мне на карте Киргизию и сказали, вот это Киргизия, мол, ваша, да это бздюха какая-то. Ну, терпеть не могу, когда так говорят о стране, где ты живешь. Тем более мне эта страна нравится, конечно, не в обиду финнам, даже больше, чем Финляндия. Здесь права человека как бы не так нарушаются. Как бы это сказать. И здесь климат, погода лучше, природа не загрязненная. Особенно мне вот нравится город Узген, село Кызылдыйкан, Узгенский район, город Чолпон-Ата из Сыкульской области, город Балыкчы из Сыкульской области, село Черпыкты, это тоже из Сыкульской области, село Селекционное, Сокулукский район. Также мне нравится село Кочкор, это Нарынская область, село Кызылжулдыс, это рядом с Кочкором, это в Кочкорском районе, тоже Нарынская область. Ну, что еще? Также вот Пульгон, село Баткенской области, Кадамжайский район, это рядом с границей с Казахстаном, с Каркырой, там пункт Каркыра. И еще вот сам, конечно, город Баткен. Там тоже очень красиво. И еще, конечно же, есть село Кызылжулдыс, Таласской области, это Манасский район. Мне там тоже очень нравится. Я говорю не просто о том, что я там читала, я просто в этих селах была. Так как я певица, мне очень часто приходится бывать в разных местах. И знаете, вот как бороться со стереотипами о Кыргызстане? Я придумала. С сегодняшнего дня я запускаю флешмоб. Киргизия не бедная. Это будет такой, как бы надо вот хэштег ставить и писать записи. Выставлять фотки, истории свои о Кыргызстане. Это можно делать как в Фейсбуке, так и ВКонтакте, так и в Твиттере, в Одноклассниках в конце концов.
То есть во всех социальных сетях, которые поддерживают эти хэштеги. Киргизия не бедная. То я и хочу сказать. Киргизия ведь не вздюха, не бедная страна. Это такая же цивилизованная страна. Сейчас, мне кажется, вообще если вот остались какие-то в Киргизии бедные точки, это где-то посередине леса, если вот люди живут там в каких-то палатках, то это может быть. Вот многие люди там видят в Киргизии эти юрты, но юрты это летние жилища, это дачные домики. Такие есть и в России, и в Финляндии, везде такие есть. Киргизия не бедная. Да, конечно, там в правительстве часто какие-то происходят стычки, недовольства. В 2010-м был Ложский конфликт. Но это все дела государственные. Киргизия, она, можно ее даже немного сравнить с Эстонией. Ведь я Тельма была в Эстонии. А вот сейчас я нахожусь, мы снимаем видео в Тесвере Кала Лаулу студио, чтобы рассказать эстонцам о Киргизии. Киргизия не бедная. Вот что мы хотим сказать людям. Кроме меня, также данный флешмоб организовывают Liis Lemsalu, Anni Veski, Grete Paja, Merlin Uusküla, Hanna-Liina Võsa и Minna Мария Трус. Даже ребенок, 7-летний Минна Мария Трус, она понимает, что Киргизия это такая же страна. Вообще должно быть равенство. Киргизы, я обращаюсь к вам, пожалуйста, поддержите меня и пишите записи с хэштегом «Киргизия не бедная». Спасибо.